Башҡорт халҡының күренекле дин әһеле, мәғрифәтсеһе, Нақшбанди тариҡатының шәйхе Зәйнулла Расуловтың исеме бөтә донъяға билдәле. Бөйөк шәхестең эшмәкәрлеге Рәсәй мосолман халыҡтарының үҫешенә тәрән йоғонто яһаған һәм әле лә оло әһәмиәткә ия. Замандаштары уның оло хеҙмәтен юғары баһалаған. Мәҫәлән, башҡорт шәрҡиәтсеһе Әхмәт Зәки Валиди үҙенең хеҙмәтендә ишандың эшмәкәрлеген бөйөк, алдыңғы дип баһалай. Ислам белгесе Александр Бениксын билдәләүенсә, Троиц ҡалаһында шәйх нигеҙ һалған Рәсүлиә мәҙрәсәһе мосолман донъяһында академик белем биреүҙең иң юғары кимәленә күтәрелгән. Рәсәй академигы Бартольдиһә Зәйнулла Расуловты үҙ халҡының рухи батшаһы дип атаған. Замандашыбыҙ, Калифорния университеты профессоры Хәмит Алғарҙың фекере буйынса, Расулов революция тиклемге Рәсәй мосолмандары, айырыуса Волга буйы һәм Урал мосолмандары тормошон төрлө яҡлап яңыртыу хәрәкәтенең төп фигураһы булған. Оның донъяға килеүе беҙҙең йәмғиәт өсөн, мусульмандар өсөн Аллаһының ҙур бүләге. Ул тормошонда ҙур ауырлыҡтар кисереп һәм үҙенең аша бөтөн кисерештәре менән халҡыбыҙға, милләтебеҙгә ҡотҡарыусы бүләк булып, ҡараңғы наҙанлыҡтан яҡтылыҡҡа юл күрһәтеүсе, иң беренсе беҙҙең өсөн ғалим булараҡ мәшһүр. Һәм бер яҡтан үҙенең булмышы, тормошо менән ул ябай булһа, икенсе яҡтан ул тәрбиәләгән мөриттәре, шәкерттәре менән бик ҙур урын алып тора. Шуның өсөн дә беҙ тормошҡа батып, мәшәҡәтләнеп, вайымһыҙланып киткән заманда уның хеҙмәттәренә ҡарап рухланабыҙ. Һәм уның хеҙмәттәре бөгөнгө көндә лә йәш ғалимдарға, хәҙрәттәребеҙҙә, мәсеттәребеҙҙә эшләгән коллегаларыбыҙға ул бик ҙур ярҙамсы булып тора. Ғөмүмән, Зәйнулла ишандың һәм уның мөриттәренән, уның ҡылған дуғаларынан бөгөнгө көндә лә Башҡортостан ғына түгел, башҡа тирә-яҡта ла, башҡа милләт халҡы һәм Рәсәй буйынса ул үҙенең заман ғалимы булараҡ ҙур эҙ, яҡты иҫтәлек ҡалдырҙы. Һәм беҙ уның да бөгөн бәрәкәтен күрәбеҙ. Халҡыбыҙҙың бөгөнгө көндә матур йәшәүендә остазыбыҙҙың ҙур өлөшө, уның бәрәкәтле доғаһы, беҙ уның әҫәрен күрәбеҙ әле лә. Киләсәктә лә, иншалла, Аллаһ теләһә, ул төҙөп ҡалдырған мына был матур мәҙрәсәләр үҙенең хеҙмәтен, Троицкиҙағы Рәсүлиә мәҙрәсәһе һәм ул хеҙмәт иткән бүгенге көндә мәсеттәр гөрләп эшләһен, шәкерттәр уҡыһын тигән теләктәмен. Шундай матур урында тыуған бит инде ул, ғаиләле икенсе бала булып, уның Фәтхулла тигән ағаһы ла булған бит инде, тағы берәүҙәре булған, ахыр 3 бала туғандар бит инде. Шунан шул үҙенең ауылында белем алғандан һуң 5 йәшендә малай Муйнаҡҡа бит инде уны бер нигә хәҙрәткә уҡырға бирә. Атаһы бик зирәк малай була бит инде. Атаһы шуны күрә, шуға гел уҡытырға тырыша бит инде. Ауылдарында булдыҡ бит инде, үҙебеҙҙең халыҡ унда Ҡыуаҡан, Рәсүлов та әйтәләр инде Ҡыуаҡан ырыуынан тип. Бына ул Ҡыуаҡандар беҙҙә күп түгел. Ана шул Ҡалҡан әүеш тирәһендә булған, Байһаҡалда ҡалған. Бына минең үҙемнең ҡәйнәм Ҡыуаҡан тия торған, беҙ Ҡыуаҡандар тип, матур ғына нейҙәр алар, башҡорттар тип әйтәйек, шундай әҙерәк икенсерәк тип әйтәйем, аҡ йөҙлөләр алар. Тәүге ҡатынында 2 ҡыҙ, икенсе ҡатында 2 ҡыҙ, шан өсөнсө ҡатында 1 ҡыҙы буламы. Һәр хәлдә уның 7 ҡыҙы, 4 улы була бит инде, Зәйнулла Расуловтың. Бына улдары уның үҙе һымаҡ бик зирәк, бик лайыҡ, белемле шәхестәр булып ире итәләр бит инде. Бигерәк тә уның өлкән улы Ғабдрахман Расулов тураһында беҙ хәбәрҙәр бит инде. Ул да шулай уҡ атаһы һымаҡ зирәк була. Улының зирәклеген күргән Зәйнулла бит инде уны уҡытырға тырыша, һәр ваҡыт белемен арттырыуҙы ғына ҡарап тора. Ул хатта заманда Каирҙа Ислам университетін бөтә бит инде. Шунан 1902 йылдамы атаһының урынына Рәсүлиә мәҙрәсәһенең директор вазифаһын да тапшыра ул атаһы уға. Ислам фәндәрен һәр яҡлап камил рәүештә үҙләштергән олуғ мәғрифәтсе лә ул. Шул уҡ ваҡытта дини мәғарифты тамырынан үҙгәртеп ҡороу яҡлы булып, мәҙрәсә программаһын киңәйтеү юлы менән Рәсүлиә шәкерттәренә донъяуи фәндәрҙән дә төплө белем биргән ул.
Башкорт yerində генә түгел, бөтә Рәсәй кимәлендә эшләячәк ямгыятыбызның алдынгы карашлы, бихисап һөнәргә ия булган тәкъвалы мөгаллимдәр, галимдарлы тәрбияләнә. Һәм ошо нуры хәзер балалар аша иян бүлеләрнең матур ынтылыштарында дәвам итә. Кайным һөйләгәне Зәйнулла Расуловты ишетер, оның вәгазьләрен тыңлар өчен тирә-яктан киләләр, мәсҗидкә һыймайдар. Шуннан авылдың бына ошо ягында дип күрһәтте инде ул нигә Улытауга халыкты ия башланы ул теге халык һыймагастай. Яңгыратып һөйләр ине, тауның итәге халык менән тулып китә торган бигрәк тә дини байрамдарда килә торган халык дип һөйләне инде. Шуннан ана шул тауга бәйлеле хәтерләр калган бит инде. Кем әйтә Хәзрәт тау, кем әйтә Әүлия тау, һәр хәлдә бит инде Зәйнулла Расулов әүлия лә булган, табиб та булган, күрәдәсле булган бит инде. Бына Баймак районында bir информант әйтеп әйтте. Зәйнулла Расулов безнең авылда булганда олатайыма таягын калдырып киткән ди. Шуңа шул таяк менә безнең гөл ишектең башында ятты ди. Әгәр балалар авыраһа, кайнам шул таякты ала балаларды һыпыра торган балалар төдәлә торган иде. Һәр хәлдә бына уның таягына ла хатта ниндәйдер сихри көс, мөгъҗизәле көс биргәннәр. Бына Силәбе өлкәһендә Аргаяш районында минең коллегам Фәнира Гайсина язган материаллар арасында ла шундый бер мәгълүмат бар. Имеш тә Зәйнулла Расулов шул якта йөргәндә һауга кытлык кисергән халыкка ярдәм итү инде ниятеннән таягы менән бер урынга төрткәндә шишмә барлыкка килгән дип инде. Бүгенге көндә лә без уның әсәрен өйрәнгән вакытта ел һайын үткәрелгән Рәсүлия уку гыйльми конференцияларында тыңлап, галимдарның, яш галимдарның сыгыштарын тыңлап, исебез китеп, бұл нинди зур хазина икәнлегенә хокланып бөтеп булмай. Зәйнулла ишандың укытып калдырган мәшһүр галим дәрәҗәһенә yetkән укучылары һич шикһез әйтеп китергә кирәк. Монда Сайфулла Кади Башларов, шуларның арасында Галимҗан Баруди, Ризаэддин бин Фәхриддин мөфти дәрәҗәһенә yetkән, шулай ук Шакирян Халасетдинов, улар барыһы хәтта үзенең улы Габдрахманы үзен әйтә. Бөтенеһе дин юлында, нинди авыр замандарда хезмәт иткәннәр һәм устазының исеменә һис тап төшермәгәннәр. Әйтеп китергә кирәк, Зәки Вәлиди менән Акмулланың тормышына ла ыңгай йогынты яһап, улар да үзләренең тормышын Зәйнулла ишанһыз күз алдына килтерә алмаганлыгы турында без бүген укып горурланабыз. Аллаһу Тәгалә шундый галимды биргәнен без бүген дә кинәнеп кабул итәбез. Бөек вакыйгалар алысайган һайын кадерлерәк була бара. Шәйх яшәгән замандан ераклашкан һайын уның реформаторлык һәм мәдәни агарту эшмәкәрлегенең балкышы арткандан арта һымак. Дини тәгълиматты һәм шәригатьте тәрән белү, табибсылык итү, алдан күрә белүсәнне халәттәре Зәйнулла Расуловка дини остаз ишан исме бирүгә булышлык итә. Дин әһеле Урал һәм Волга буйының Нәкъшбәндия Халидия суфийдар кардәшлегенең бөек шәйхе. Туган төяге башкорт иленең патриоты булуына карамастан, эшмәкәрлеге өчен власть һәм консерватив дини даирәләр тарафынан берничә тапкыр эҙәрлекләнеп, оҙайлы ваҡытҡа һөргөнгә ебәрелә. Оло һынауҙарға бирешмәйенсә, йән төйәгенә ҡайткас, үҙ халҡының тормошон көйләүгә тырышлығын дауам итә. Был йәһәттән үҙенең һәм уға эйәреүсе мөриттәренең суфыйсылыҡ тәғлимәтендә булыуы ҡулҡамат итә. Peygamberimizin zamanından kilgen bugünkü günkə tiklem bina бұл алтын silsile, алтын sılbırдың bir бүлеге bularak ol üdenen hunda halыққа izgilik sesip kaldırgan. Şunun üstünde biz бұл Naqşbandiya tariqatın bugünkü günkə tiklem hem zaman ahırına tiklem üzlüksüz devam etatirgan бұл işte onun zor əhamiyetli iz kaldırganlığın anlayıbız, hoplayıbız hem yaratıp kabul etəbiz. Яшьләребезгә бүгенге заманда кулланырга һәм өйрәнергә тагы ла урын бар. Чөнки 100 ел язылган бу дини хезмәтләрнең актуальлыгы бүген дә югалмаган хис. Ул үз заманында халкы өчен борсылып, төрле секталар, Вахабия фиркаһының таралуына
Bursulup yazgan hizmetleri bugün de özünün aktualligin hiç yoğaltmagan. Türlü хәлдәргә осраган вакыйгалар Вологдала калмай бит инде, Костромада калмай, кайдарда гына булмай. Һәр урында ана шул мусулмандарды эзләп, уларга белем таратырга тырышып йөргән, үзенә белем иеп йөргән кеше була бит инде ул. Бына әле лә уның исеме Юлдаш мәктәбенә бирелгән бит инде, мәсҗид, авылдың мәсҗиденең ниме дип әйтәм, кояшка караган ягында аның нәйлә тора, хүрәте лә тора. Бына һәр вакыт ул искәртеп торган һәм тәртипле булыгыз, иманлы булыгыз дигән һәм инде шуның Учалы калаһында бит инде Зәйнулла Расулов мәсҗиде бар бит инде. Бына мин шәхсән үземнең гиянемне Өфнән алып кайтып шунда исем куштырдым. Гиянем Тугас, үзебезнең як, үзебезнең төбәк ние булган дип инде. Бына һәр хәлдә хәзер Зәйнулла Расуловның исеме билдәле дип әйтәйек инде. Әлнән-әле менә 2002 елдан әйләнгән һәйн конференциялар үткәрелеп тора бит инде. Мин нык рәхмәтле менә мәсәлән Троицкига. Онда 2013 елда без конференция барганда хайран калдым. Хәтта Силәбенең губернаторы, зур гына түрәләр килеп төп өлешендә ултырдылар, тыңлап безнең докладларды. Зәйнулла Расуловның кызыккандай булды инде. Бик шул не булды инде. Күңелгә рәхәт булды. Шуның бына сиккә сыкканда биләләр, һәр вакыт тарашалар. Һезнең Зәйнулла Расулов турында дип инде шулай ук безнең күңелгә бик ягымлы инде бындай хәбәрдар. İnşallah biz de bu yolda bir taraf bulmayınsa, ustazımız kaldırgan en zor hazina ol ilim alu, ilim taratu, boş hüz menen gina tügel. Hem ol ısın məğanəhində məğrifətsi bularak her kayhəbizдің da turmuşumuzda mühim her bir gaylələrlə ol tərbiyevi örnek bulup qala. Çünki bugünkü gündə biz özümüzün balalarımızı tərbiyələgən vaxtda en birinci yüreğimizi, özümüzün nefsimizi, ruhi turmuşumuzu tərbiyələgən vaxtda Zaynullah işanımızın örneği bizge iskitkes yardımcı bulup dura. Şәкертләренә рухи йогынтыһы шактый көсле була. Кутуп әз заман дәрәҗәһенә күтәрелгән суфи шәйхе, рухи остаз Зәйнулла Ишан Расулов бүген дә яшәешебезне нурландыра. Үзенең яраткан бәндәһе һәм кулына һөю хөрмәт менән баккан халыкка Аллаһтың мәрхәмәте сикһез. Ундай кавымдың киләсәген хөснүл һәм сәгадәтле итә Раббыбыз. Büyük şəxstin ruhun һөйендерүдәй матур гамәлләрне күбрәк эшләгән һайын, илебездә кут артыр, иманыбыз ныгыныр. Иншаллах.